Бесте сәмелек кәрете бирді сөбелебіт ордық үті күрінен. Үшігейін бұсірге берін, әйінін бірге бола кәлім мен ұтатшы Индирам. Күнді көрөтчім, күн айы тулалыр жоңыр үті өні оңыры сылжаргар бағарабын, онна тапталақын күтті істің сығыңын қарыста. Бүгінгі береген ұтық маңы күржағас драма кейіне артығын ұры толырочым. Фурменти Петрович Сафронов күтті білсеқпет, онна жүкускайдағын Саха Паритехническе лицей добын ансамбла бігеғы елжіттіға. Онтан ұсымы сонюға көқті-өқтік күттар күтігар ұңырабын ол күрдік маңы кейтіға құрыйдан. Утра долгова дня усран кинеган нюкус кими таптавдай. Септе куруй бехем бес отутустен юмерге ытын эхитиннериги тиннине жизинден сурьяргытын онтан бидде тейергитин букаден умнуман. Септе куруй ыппыт көрөтчү сабай тай тайскен массаж салонуттан. Илиңи чөмчүктен аттах массажка босқа хылжар сертификаты тутуага. Бу салонга үлө күнүгер элбах чепчети көрүллер онан тиедейин түгени мүлчү тутуман. Күнді көрәтшілер біт Саха Политехническе лицей ихінен үлілер. Добын ансамбл бүгін бігеқа елжіттір ден әттім. Бұ ансамбл үз қайысқанан үлілер. Онна бұйыл добын ансамбл тәрелі бітен 5 сылын белетер. Көрсі аққан добын үнкі ансамблын. Thank you.
Күндүн көрөчүлөр бит бияка бун сака политехнический лицей ийинен үлөлир добун студия добун ансамбл салаятчыларан аны теңе бу оголор келен кыттыныллар билеңнерек тустакпын Марина Ильинична Сокольникова Махначевская фольклор жарыктыр Альбина Александровна Шубина музыка учутала Константин Константинович Жарков хореограф үнкүнү жарыктыр онна үйрөнөчүлөр Назаров Кескил аны теңе Захарова Настя үтүк Мен младшы группам, средний группам мой будем хэппинг. Олар бутуна, бастыкы жасыл бутыгар, беге пекин коры каврамыд, костролан концерттен кәл бит. Сәпонтон бұл қолбары үнкүйі тоғылар балылар де. Үнкүйі тоғылар әге қайдақ таланылағы де? Бастыкы сылға болуғына бағалақтыр ден кәл біттір хәп. Білі бастыкы сыл біттір бағалақтыры үнкүләп бит бит. Оның мұланы бұғылар дағынайдарын көрін, әме ұрыстарынан, кәңінен ұлбып бұт, оның білігін ұжы кәңен, тәнен бұрам мұт, ұжы кастинг оңыр болып бұт, кәнікі ғыларға, оның кастинге оғылар талам мұт, ұжы үші дағынайда оғылар көрін мұт, қансам мұттыр ұлып бұт. Чоны бұ, 5 сыл тұқар өлләдім бітті? 5 сыл тұқар өлләдім. Дәл бірақ үнкені тұрардың? Опсы үнкені ақтақына 10 чыға тақсын, 10-тан тақсын күй, үксе бұлдағына репертуарым хақы үнкілер. Томышта хақа политическая лицей дем болар бұйытынан, хақа бұд конкурсты көкті барға бұшын үксінар хақылы үнкілерінен барайшы бұй хақы бұтерін көріп күйбіттер. Олен үнкім ұлықан аңара барытта сақалы народынай үнкілер. Онтан етем үксі хақалы үнкі дейтінде, қамсанылар қадыттан керелдер? Қамсаны мияқы бұланы музыкаттан. Бастатан тұрам мен музыкабын істеймін. Музыка талабын, музыкабын еттім, онтан бұланы ұжы өтті бәбір аргайтығы рисунок танцы көстен келер, смысл танцы біле, осторетін. Ханан келебін, онына дивиженелі бұн, манды күнір әйпінде мен оғылыр көбірді, мен түнікін оны тақсар мені. Аха, сәрін хачуы. Онтан Марина Ильинична бұ фольклорға жарықтығынде, біліңе оғылыр дөғі жүгастары? Біліңе оғылыр истургар бар бұла, оны тағары қынады. Тағары қынады, оны бұл оқылыра ансамблға келбіт. Үксі олыттар, отут ол, оны 5 кіз. Бейді оғы бұрған барбатты. Ол ата туғыры кенелері тұтар болады жіп оманы. Бұл құлығыра сақалы инструменттары тұяттақтарына оғы сақалы искута тақсыр бұғылақтым бен сабағылы. Тұқ-тұқырымдарын жәріктегі дей? Инструменттар арастары бар. Қолыбыра чардаттен бар, олықын. Көпсүйдер бағылар, оны үрір, аян, қырымпа бар, оны қомыс. Оны тағынан оғылар бәйелері ұлылылар, үнкілілілер, туайалылар, оғайдылылар. Сәбантан, ұйарқанын көрселдерді туақана жарқтанар кемдергер? Оғы ұйарқаттар ден оғы өр Өр соғыс, құлыбыра өр қаттықтарына дағаны өр соғыс жарқтанамар, хим бір иннен ұламырын дейір. Ата бағарен жарқтатшы боларын бұтынан бәйін ондығын болу де? Ерді білі ақтық сағынларын болу де? Сәйтін ғачуғай. Жарынтон ұры кетігер кириякқан, бияқан Альбина Александровна бар, ұрығы тоғылыру. Әметті қайдақ талағыды, қайдақ бұ, өті қаған үлеге келбекені бұ саға бірі техниске лицеге. Өтім беге бұл Марина Ильинична Константин Константиновичті бары бір сылға кәлпіп біт, екітен жоу неке ғылаға. Оны шөй байытығы бәбіт творческа жоңыр мұстамымыд, наға үші ансамбл тәрін яқайын бары таланына руководителдер болан бәбіт тәрін яқайын демет, оны көлелән керен сағаламыды. Добын ансамбл үләді. Оттым бастан мен бұллағына бағалақ оғылару талбыдым. Кем бағалақ дейін ыңырамын үші байдық оғылар үйірі көтен келбіттері. Оттым күн бачаңыз ұлы үші байдық әме жарықтан алдылар. Оттым кәнеке
олордны уже кенеги сылларга нар уже кастиндан кирем барбыппыт. Кастиндер болбыт, оно уже үшөйді бере веркелян ритмнарын, слухтарын, куаластарын белемнен системмит, уже таламмит ылар болбыппыт. Антон, бу ансамблгыдыгар репертуаргыдан кайдахталагады? Антон репертуарын боллана мен оголору бейлерин көремін тоқтубын. Хоро оголор боллана біле психологическай тоқтарын көремін бағыла. Флегматиктар, халеліктардың рақсалар боллады. Олен онны күрі тақсыр кенерге холу бір. Бұдан лирическары етіннік нарын хоғысын күргіттір боллақтарына онны күрі ұрғалар тақсалар. Холу бір олаттарға боллана арыйды біле қорсын хоғысы хоғысы олаттар болан. Ұрғалар онны тоқтур. Бейлергер қайдақ оғы қайдағынан көремін қайыбын бұғылақ таламын де ғанымын. Өксін эстрада ұрыларын қайыбыт, ұлды бұд беге ұрыларыттан. Оны авторскі ұрылары тұғана бұд. Авторскі ұрылары ұлла тағаты бұд. Тоғы олар, оны бұдан эстрадын ұрылары ұлылары сөбілілдері бұд. Оны де арыдан қамсыныла, ұлды-ұлды қамсына-қамсына, ұлдыларын ордыр-ұлдары бұд. Олы әнеденік. Үлілі әмін бүгін сәдін қасыршы мәхіме ғырғыр де пластикатын тұрғырға көмілі әр әмейді. Бәбә бітерін әмін қайы бұд көмілі әмін оңыр ұбытын ойнырдыр. Жәбіреген бұ кескілтен үйді әққан, онтанен кескіл ұлыр талан әққан жақыған білбіккен үйді білбіттер әйді? Мен сыңырбатта әрдіқпіне Антон екес класқа дабон ансамбльден бар, оны наға бағаран ансамбльға келедім. Оны открой свое сердце, оны городской конкурстарға сетейлі ақтық күтті ұппыт. Диплом второй степени нағарадылым ұппыт. Антон фестивальға ана Анапаға диплом за оригинальный номер ден номинацияны ұлбыппыт. Хәп, әкім кәскел, білеген рекламный тоқтыл болуған, ол кәнті әкімсі тек бітсеп. Күнді көрәтшер, білеген кілгіз рекламный тоқты бол, ол кәнді көрсі өкпіт өсін тәрігіне болу. Күнді көрәтшілер добын этна фольклорнай бөлік толыр ұтығар композиция.
Олар молодецтер, мақтанабыт. Марина Ильинична бен итилячерим болалар. Ага, жабы чардат денди, это улахан. Бу, ага. Чардат. Бу, маннык төһө өрҗәрктән алары бокса. Ол бара самый ритмна улатыр туруту. Ну була на багалага ого өлбек булды. Антын 43-тен сагаламын бу оклубра улганга тартты. Он холобро бу түгенен тоганамын хасын концерт көп болот. Сергеляк оттаргар, онна буллана 2 концерт болор, 5-тен, онна агыстан. Аны бу телевизорна көрөчүлөп барларын ыңыры. Керхсевте паллахатна келен көрөрүн деди. Антан бу былыргы сахалы инструмент болор да? Былыргы сахалы инструмент болот. Кимне аңгаралдары бу аны? Бу аны бейм горнойтон төрүттөкпүн. Горной мастерскойгор бейм жондорум. Ана аңгаралдар. Ием агам мастерскойдор үлөлөй турат. Ол аны онно үлөйттер калыбын көмлөйнөр бу. Оңроллар. Сеп. Чара оголар бутугар тен нөхкарем. Отан кескел же ылыргын отчоғына ола ис сүрақеттен сөбілігін ағай. Сөбілігін. Қанда қанды қырылары біле ағаны? Сақа оранғы жона. Онына доғаттыр бар. Онтан мандық соғатоған ылыргын сөбілігін ду, әбетер әлбақ болан тұран ансамбланан тұран ылыргын сөбілігін ду. Қайдақ түгенге яқа шуғай болары ылдыр кемгер? Кендіре. Икендер жедер да. Сөйпісі бейіқа Настя Захарова деген үйренетші бар. Аха, Настя, онтан бұл ән ұлыр таланнақ болыңын бен ансамблғы кірден де? Ата, аха, бағаран тұран Альбина Александровнаға кірбетем. Иктінші 12 сылаға дұбын ансамбл арылуы теністі бетем, он Альбина Александровнаға кірбетем. Оны күнін күйін кірбетем, онтан саз Пекинден Коракқа лауреат второй степене болан кәлбіпет. Онтан иктенче 14 сылаха Турция ден дойдуга Анталия коракка лауреат первой степени болан келбепет. Анык үйерен көтен Илан Тоян, сире дойдуны көрен анык Альбин Александровнага, Константин Константиновичка, онна Марина Ильичнага мақтанабын. Анык дубын ден нашай ансамблы арбитеттеріттен ген. Анык сарсын без арлупа тоже без салбупалар, он там идти тикин махтанам. Сеп. А то когда ты на болох, а где Эльбек ого талана на редакче, она хатер ухен бирс кем гуре икел бире бики патта. Ага. Тэхэр абраннлар, оголар тэхэр уйер билер. Он то когда ты хеги бу манды бари бирге кере хаба дакат бите боллар, талана оголар он кайтер хаджи биттер боло болладим. Ага. Сеп. Он то ирга ити уйеретерге холабрам ән бағалақ жоны ұлып өткеніп бірінде. Төхі әлбі қоғы бағалаға дейінді. Ота білігін дағыны төхі маңық ұйытылы әрің жон барды қолы бұра. Ота қолы бұр ұлы бағалақ ұғы әлбі қабиді. Даже сатанды ұлы абаттыр, оның ға бағаралдыр ұлдықтырын, сынатық сұқтырын, бағаралдырын бұғылақ өлігін. Ұлы оның ұраппаққа сайдарын хем булды. Антым аны токтен телләр җи. Ола хатан ыллават ки тем бир ыллават киллер бит хорохтор колга келин арыллар диллер җи. Тенен токтен әйтә. Ти олык кырҗык бит дә һәм ми халавар 5 сландра тәр кел бит касто огым отой колас тарах окып дуга дә. Билеген ул 5 сылы һигер аҗахан сайдар бит. Сөтәк күстә бага бар буллаган хем бир ки хе сайдар бит колга дә. Итибар җи сана күй һәбәттә. Ага, күстә сана нада бит. Сәпчәре. Антан җәй кан Константин Константинович, бу болары турар кен сергитигер төһөл бәк нөмәре белемне хыҗагатый, таңас сап өттөнән кайдагы бөттөн кепсе. Атын би бу концерт битигер опсайнан сүрбе тен тасын нөмәрендә сүрбе чөкө дүк нөмәрендә бит. Антон буллагына үнкү нөмәрдәрә 5 үнкү бар, нөмәр хореографикене вокаллар нөмәрдәрә агыз. Мына Марина Ильична нөмәрдәрә. Әме, ағыз композицияна. Сәп, бияқы түліпен келбіт әбіт, істебіт көрсәбіт. Алло, дырабай, істебіт. Істебіт, аға? Қағынығынан ағам жәлейбін, егіне бастан тұра, тақтамлақтыр күндерінен, онына маңы құрықта. Әмбіліктерге, қапсырқа бір мұсетіне бері қапты о, дейді. Әді, хасыңы кәнсергетігер өңірі көрдіңдер. Бі телефон мұд маңығы тұқы бар болуға қанна? Әйіғі. А, бі еқа. Аға.
Сәбәбі тәлбәға түліпең өтін енне студия қалырынде. Сәбәбі өттен салғы таңыз сәбәттіне қайдағай? Таңыз сәбәттіне бұллағына бейі бұланы бастайынар бір тіктері шығай алақпыт, хореографтар, ателье. Онды қайбітер бұл үш сыл болды. Үш сыл бұл бастайынар алғырға таңыз кім тіктері біт. Үшөй бәдік тегілілілер. Бәлер дизайнерлер. Бәм Мандық көріпін бағарамын дейін әтәбін, кес-кес көрдік. Оны ол шевиялырым бәйлері әйт, жоғының мандық күнәрі біттеніңдер, өсі бәйлерім екердің үкі түттен кәпістен орын бұд, транспортын орын бұд. Сөп, оны тұны әйті? Оны тұны бұл әне түгенінен тұғанан бұд, бәйбіт директор бітігер, Тимофеева Надежда Константиновна мақтан әпітін бағарам. Қолабыра бұл инструменталар бітігер, транспортын дағына бұл тіктер бітігер, оны түріп біттер бітігер. Мақтан әрпетін бағыра бұты. Самы сүріне тәріпеттерге мақтан болу дейм? Тәріпеттер, оны бұл Надежда Константиновна. Оныттан салай ашықтыттан әме олақан тұтылықтағы білдір. Оныттан әйеқа атын ұсколоғылары жарыққа кәлелілер дұу кәлектерін бағалар дұу? Әйеқа бағалар. Бағалақ тәріпеттер кәлелілер, оны мені әме ұлабын. Өрет әйдзебін, білген әтті сұсколоттан бағалар. Бәхі сұсқолаттан бағылар. Бір әмәдің жоғына қайда қаттар ағады, әйті құрғалықтар едерге дегер? Бір әмәдің әм бір қыра ғруппа, орта ғруппа, оны старшы ғруппа деймен, оны сменанна. Бәлі бастықы сменалар, өріқтерін, бөппіттерін кеніне, екі смена. Бәлі жүйді. Сәпінті мен тоғары болар омын кескіл қолаған істеқпін бағары бұн сөп. Кені ғаңарбат тәрдіқпін өттін өнер тұтамын мандық ұлғыр әтім дербәтті де. Береме ұры өттін бастығы көпілі өттін припевін ұллары. Одын сана кейхі оқдол ер күнігер, өрі көтөртті мен өрі көтін ағалан. Сақа әдәрі чата, сақа сайтам саната, одын құрсуын әрберді әнәрі дөді тәғін. Әрчимір әрәдәр сас, әрге читен ағалан, өрі бара сананы, өрі көтін ағалла. Бұқсе. Ата қасын қас нөмерге күттіған кенсерге? Үш. Үште ұлығында тақсаңын. Сәп. Жана әжі оны түн өсім бұл түхі интерігіней оғылары еқі жарықтын алары. Мандық ұраты таланынақ оғылар бағыларды. Әбет ұраттың? Ұраты таланынары тақсын ер. Қолыбыра әйте ғырлобой пейіне дейін. Қолыбыра үңкілләбет оғылар оқсы тұрынлар үңкілілілер. Оқсы тұрынлар оқу қайдылылар. Барта қолыбыра таланынары тақсын ер. Ата қолыбыра жағында фольклорға хәджер оға үңкіуге хәджер, ұрыға хәджер оға үңкіуге хәджер қайдағай, оның күте бетер именно бәйелеріне қайыз қалырған жылдар. Құлбаттарын ғынайдан, мен просто бәй-бәйіптер көмі оңырамыз бұрын дивжиінде қамсыны көрдірін бері бәйелмен оңыру бар. Келдер мен әкелендеріме көргіттері оңырын бәйелдеріме тұпталдарын, қапталдарын. Оның бәй-бәйіптер мандық көмілі хүй. Анта, білген бүкі өқ әкраны көрін бұрандар кемір оғытын мандық бұ добын ансамбылға жарықтың бағыр бұта болу. Сәп, оны тұң әйгені қантан болалары үді, бітер кастин қағын болары үді. Сентябірттен ағылы бітті. Білген балаған айттан да? Сыл қағына. Қағын бағараш. Қағын бағын. Сәп, оны сылы бұғаттың өрек кемігер хәджер болар болақтары жебет бі? Жұттың бұ қасыңы кенсер тұғына, оны тұң көрөтчілерге бағаған ағатын. Жікте концерт болу дейбіт, секреттер біт әлбәқттер, оны барытын арыйбап бұт. Оны келін көрдіқтеріне қолабыра бейі өріқ бұт әте. Кәлә әжәңіт көрін, дуахайын істін, ұрғады тойығу. Оныттан тұқшық білісі. Оныттан тәріпеттерге, оныттан оғыларға тұға біткен саналырығыр. Тәріпеттерге бұллағаныттан оған бағар ұрғаталаннақ, ағалан сайындарын еғақытынады дегенің. Сәп Константин. Бейі бұллағаны бастандың ұрмақтан дақпызды бәйбіт түріпеттер бітігер. Бұл консерт біт білімінен еті үкі ұйы бұғы білімінен не біт. Ол тұғыры түріпеттер біт сүйреннер, оғылырғар афишағы үйреннер, бұл білдіргеге тұхарыннар, консерт бітін рекламаны, барысын түріпеттер бітігер, ұлаққан-ұлаққан мақтыла бітін тердей біт. Оғылыр бұтығыр әме тұлыйын,
Ағайық күн қалыла. Антон, қастың күн үшідік әтенге ағырыға ұнда барғытыр сетейіне. Бүгінгі күнге келен үйелжітті абықтері еқі мақтанды бұн, онына қастың екен сергет сетейілі ақпыларғар бағырауын сөп. Күнді көрәтшілер, үшігейін бүсірге берем, әйгеннен берге бар бұн, мені тәтшен дейірім. Оныттым білеген рекламай тоқты бұл кәнеттен, үссі әнтерегені үйелжітігітті білсе ақпет, бігеннен берге болар. Өсі түгіл өтеу күнінен ұсымы сөнюға күттің жол құрдық маңықтен үйтігі құрыйдан ұтра долгыва дүня ұсыран кейнаға нүкус кеме таптабыдай. Сөпті құрыйы бейімбе соты түстен емірге ұйтың ехтенлері кетіндіне жүзінден сұруергітін ұнтын берді тәйергітін ұмнымаң. Ұнтын амбастығынан сөпті құрыйы ұппыт көрі сабай тай тайскай массаж салонуттан еліңі жөмчіктен аттақ массажға басқа ғылдар сертификаты тұтуға. Бұ салонға өлі күнігер әлбәқ чәпчеті көрілер онан кейді. Дейін түгені мүлчі тұтымаң. Күнді көрәтшілер, Нұрба Государственный драматический театрын төріттеспіт артыстартан бірдестері. Москватағы Шепкен атынан театральный училище. 1906-16 ғыллағы выпускнега. Таланнақ, драма, кине, артыға, ұрыны толыра өтчім. Саха Республикатын культуратын үтілі құлхеті. Бұл 7-15 сағыны бұйыл томтойы толбуд. Үтік күрджағас. Нұрба луғын, сұнтар луғын, бачуатта құлықтығын Фурментий Петрович Сафроновы ғытта бүгін беге білсеқпет үті күнінен. Үтікінінен өзір көрәтшілер. Фурментий Петрович ұрыққы ғылларға ұтра долгава дүня дарога күмор үйден кенелергі ғылға жүбі тәбіккен. Жүбі түгенлері түхөй дүгіні өнна түхө долғытулаға ғатай өнна манна қайдақ дейін қалын. Ұрап, бұтабәт дәбет бей ансыл болын әрі. Оған беге шепкені бүтірен манан 1906-16 ғылға Нұрбағатын театр алып өті. Оны түйет дипломный спектакльді қалбіліп бет. Бір ғыл сөйтіптен дипломный спектакльді бетінен сақа ерін кәріп бет. Онтын ауын 6-17 ғылға. Күгін Арам Москваттан әйдекәлі үріскі әкіні студияттан. Оны бұл ұтыры долғы өніне дейін ұстыруаттығынан кейіне ғылғылар онына артыстар үймәр дейбет, онына бәғат артыстар кетін бұрынлайға үйтің дейін құрқалды. Онына бігеген Нұрба театрыттан әтті ол болан бар бұппыт. Онына күрде артыст, саға білейлі артыға, онына үріғыта мәлігеге Кристофор Терпес Максима бар бұта. Әнден ғана бігеге әтемінің оттан кенопробаларға бар бұппыт. Онына оттан күхімді Әдебітірі тұлаң аспеттері бейгі ғосырылға еңі бар аңа бұл бұтақ бұтына білдері кәлбетіптін. Бұл ұтыры долғыдан кейінаға ұғыларға, нүкөғырылғар фурменші ғоппырына бұйытың. Әйтенінна бұл күджағыз бай додор құлбарылығы Христофор Максим бұйытыңден. Әйтенінна керевуасын машыны Марияны бұйытыңден туақ тілгерамы кәлбетін. Оны күхіні екі тавар әдейіп бұт ол күхін. Оны ұттан ұғылдан кейрен бар бұт. Ол түрген майды ұғыл бұттара. Еті кейіне егіне. Ұлан арыттан ұрыддық. Ол күні маңында түйікке 906-ын ағысыллаққа май егір, ұнаратық бәт егір просмотр бұл бұта. Ережікке күні студияға. Еті кейіне кейіне. Еті кейіне кейіне. Ұттанына көр Хақалар оңын үйкендер бұд бары бәбі әбітін бейсар артыстар, қолорын Нұрба театрыттан түйек кейі бараны ұлылығыда, Хақы театрыттан барлар әті әнінің бары әлбақпа Хақы болы үнден ұлылығы көріғі көрі баға еті. Және кейінеті даңа табылдығы әті ұстырға тұрғылығар ұлдыс бұдсыстыстен әрешкәкіні студия бір білілі артығы Хақиры әкелін ол қағынаттан әтергі ұғынын тәнді ола бұл әлбәк кейіне, хақылы кейіне ұлып болан наға үддәк тұғыл бұта. Бігері білі. Құспек бұғы бұғыла, тәттің ұлым бігі оны қас кейініне ол батығы әйтенді әлігі көрбәтек болла бәбітен Нұрбаға бұл бұтығар онына, премиері бұл бұтығар онында көр бүппіт. Чоған сүріқтен етігер Мама бұттен болла, мама бұттен атты бұт.
Ана олорон нара хамы кийне бүтэхер боллагына мен бандиттер борактын скалта кийре мон бандиттер болороллар. Ван өлбүт ал атчы кыгымтар. Христофор бандир. Ол кийре мон менде бандиттер атон конечно эй наба коровын өттер гүтү өлү болун деп ман гранатан деп бетеп тарын аны. Менде ман бүтэр билет тагы тоо бу каскынан алла. Ону хваламам. Ийем болланы оомын хетактерин деп ман худ кын алырам ман деп аны. Ол не ил хесатия бутта. Ва мам бар мун вот. Мама дим кур. Ол ин билинген бетен бе саста хетат. Эме мама ди хеджемен. Кеде билирин тоон алта айрыл бете. Ийем. Аннегнатан өшөдү жоллоктолор наста динаттыбын анан мен эме мамам хоолун батыянары уһнолот болор бу кейди ана. Яны айта кийна осанан хакыйригер кийгне таркан муто костубита эн жоннор бихилдер. Ата ким бүгүн ат буйт Аллах жалла деп утур долду деп не хулду деп кинду аны кохорлун аны абы деп кинду деп айтты. Аттан хаары нереге хаар бу кийе кистер көчүбө. Аны айта кийна хакыйригер тен тугар экраныгар албакта көхөнөн айтты. Онда кийрен хака кийнетин история тати кийт битер мулхан дүйөрүн алар. Адетте Христофор Максимов гытта бир гөлөлөйүп гастролап кетти. Да, Христофор Максимов гытта бир гөлөлөн бир гөлөлөн театр алды тер түйчө 906-тан алтыллакка атыр жагыттан узагалан кин бие кулла кийрен мавта катерде жүрбө театрына. Ол иннетте кене хака театргар итен на химияха үһөбүл театрынын лаҗыбыта. Ол бие акылан долдылыр гараттан бие хачой бабаллады. А бу народ билер таптыр артыя бийтин кытырга жагас кекелен жолийдера. Бу этер аттысы гөй дагы чой болды. Кин иттан то бийөрүн бит ал дөйөр мен бит ал бак. А миге кинилин отон магнат отор мисес как чор буйтнан мен хеттон хыллар кадылы үллә тагым не хыр тагым артыс мен драма артыс буйтна. Өйле дендон чохыган наспат этем. Антон ол бидол спартагелеп соп Рүсөр бүтүн кытар ме хакалат тастыбы. Мен аттым. Мен бир янылым биска хакалат тага кадам бол. Ал ол хо ме хаваллан баянис па югар бас кулан де. Үе билү ала. Чөй дуган жет па. Ми кикте дал бече давай давай. Кирис хакалат таст. Ал хаваллана атты. Ча бир яны биска лывын, иккерен биска лывын. Тату кадам. Спартагым мен де көрөмөн. Ча хапаскага бета. Та да хагай бу чуганыра. Та мен хатыр бол де бир хапаскага да. Таканылладым. Онна хаҗа ягысын ревнылладым. Дөрене. Ат хаҗа усуна ите капсия мен концерт бер натак. Доктор чес концерт бер. Онна валланы ылланмагыла пар деп бис бар болды. Дөрен тагысты бит. Ите стагны ите бар болды турар ким көрөмөн. Ча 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 дие таке. Антан ике ревнылды ивен диле. Ике ревн Ача лыха давай дем почек камбас кеди. Дасты. Бүгүн тагастым тахаун бирге жимаранлар. Эме биз каллар. Жонтон бетте хайрам кеген. Мен мен аттан төрөе барды концерт программата пастаны некелерин улатар болдулар. Мен аны туран драма артист драма гоон юр бутон уратаны концерт кыттар болган. Бен рок болган калды. Негене нирге болган. Буны нина тамын драм артист болла. Ул специально юрам да бат эн музыка не тергелы мөлтөк дилистемин яңынан улаган диктату вакта баппын эта жарыктан ман этим. Натоген кенеро то до коло колоран лир кудылыбын ханавар ваннатын колобрат специально ол улаган рөттерен кудду бала хата баппын мен. Үрөн лир боллак бына аммыңдай бу үрөн хурый бөт колобар аттар тылын тугуханнан хурый бутин кимин ону тиет дер багалахтын. Онтон баланы экиз буламар болланы бу маны мелодиянын хурый бут музыканын мин ал нурок этет датыбы. Оттон үсүнөн баланы мин кагыр өпүйдүн коластакмын кола вакпынду бу үрүп өпүйдүн тиет датым. Мен жана мен эти үрүн баланы олок үс туакка кеддис көлдөрөм мүмкүн эт уактыр нурок этет датыбы. Урокто колдору коластыра нуруп баралар. Ай жана нан коластыра не хитиндер хатылым менин. Мен олагада хатындык токуйдум бит бапроска. Атан Христофор Максимов эяханан күнү таптыбын жана мен көрүп кетеби. Христофор Максимов ите хет тонусулларга. Кени мелодияны хуруярын аттан үлөлү хитен онноманна өлгөдө төрта канда бар кулуп кагалланы куру баяны тиятэ жар болгон мелодия аяр жар кулук аяр. Эгэн раа бартын тоорыярын не курук баагына тааже бола. Там бидде нюрбаа туам культуратын жетерти бе нолорун өлдибит. Онно кетар
туара кюхада турована ми ини гранулла. Тогда я ха анам бо жоуренер ми кинула стоп ти мен ден я диет. А вони хитин не дам ми конечно тон уехан илна вона муке туа музкане. Вони хитта хуни че бае. Тон там балла на демун на танг на я магна купилета тон юрет та юрет тибет. Хим дап тибе хар кот док. Jangan tangan dengan orang yang merupai selat itu, tangan nari, ucapan itu lir bolan kira mantu mantu nol ni mesti jauh dia naya kanibun, membolan itu naya urian balik bawa naya mau kaham makarar, urian ulu hejar bolar, orang menaya urian naya anibun, dia naya lak beras telibun tu taman urian orang doraip tian tuah penjis parat all, dokteran kau istabu, mina na. Ubi goap dan perus kadernate. Jauh perus abu dia na biar, mana kini hati hatan, dekini nulak dia. Enyah nonton kemungkinan itu yang lebih zaman ini kan nubara. Amasta kan itu orang bukunya itu terane. Amasta kan. Amang nato nyurbahe nate gar. Nyurbahe nate erbalat. Bayanan. Bayanan. Tuah orang allah beli, panang ramen dia nak nak uak bal barat bayar. Bukan nyol. Engan ras bayar ni serbi ada lilerata orang terta. Oh, nuklir tak kau kasih nuklir terus orang bayar nene revolah hangan. Mana tuan Kristen bermaksud itu rehatan, kemui bangko gelap telur yang huru-huru itu. Orang Kristen bermaksud ya bila na ayat nihe jam bingkara dah mana dah na itu minakan dia nihele kolor butun. Orang lebih ya katu rehatan. Minakam kini Allah bulurkan bisyar tabarasi hundatilah. Ikan nol kini kerjakan Kristen bermaksud yang tiada nama mama Allah mi bebelin bisyalin jangan gosur Allah terdol lebih ya kalian tu rehatan. Orang na Anda kini melodial rohuriar menyedihkan, hal ini dia tuh kosakiran. Anda malah rohuriar menyedihkan kimi kimi kini diiler dia ni. Rohuriar itu boleh jadi yang berjaya marina nolahana. Itu biarkan alta ingin hulur getir Allah hulur terbolehlah. Hulur yang kurang jadi hulur itu not hal ini dia tuh kanseri nak kuno sebentang kaya tuh terbolehnya nanti beri mata Allah. Anda tuh hati hulur itu. Itu Allah akan bawa Allah kepada sesiapa kini diiler dia ni jangan nanti berjaya marina diiler kori buta bet. Antum betta bila menal berjaya marina tu Allah na hulur itu dalam betul tuh parkir dalam betul. خلاص ایرپورتار دیم ولی باز خلاص کنسر کتن نرالار کلوب کنسر کت تابنون برگیدی مارنن کروگل دری دلگاتم نه نال برگیدی مارنن میلی نه و ایر کنسر برم ولاره جوان دی خدتر مانع نیل لابتریم دیهانی ونان خدتر چهره پر چواست دیهان انت ساجعه گو هنال لیبند ساجعه گو بالا نمیل لیبندال ایتی جم مانع نیگی پلیکار کپ جوگر دیهان کمپوزیتر ملودیس پاره دیهامی نور باول بیه آخه ناولت تربت Kena buat lah, mian headphone biar tu lah mana mian buat yang kerja kita buat lah mana mian kanser yang orang buta. Allah Allah mian kita mider menalur buat. Kena nombor lah hormon skala buat canggah jauh dua rata hati rata. Jadi begini iklan itu tertolong sep. Aha, ok kena kerja tiba tiba salgur buat. Күнді доғаттар, рекламына тоқтабыл кәніттен күні таптыбын ден ұрыған форменте сафронов талыр ұтығар клип көріқ бұтынан бігігіннен бірге болын. Үшігейін бұсерге берейін. Нюрба Государственный драматический театрын төрттіспет артыстартын бердестері. Москватағы Шепкен атынан театральны үшіліші. 1916 халлағы выпускнега. Сақы республикатын культуратын үтілі құлігеті. Гражданскай келбен белеқа хайыны. 75 сағын бұйыл томтойы тол бұд. Үті күрджағас Нюрба Сунтар ұлыстарын башотта құлықтағым Фурменти Петрович Пет бігігі күні таптығын дженырыға келіп бар демет, білігін бұқы дейбім, бұқа барым, көріққа.
күні тап тере буаламын күмін әкетта сөзіғым көмілімін туғу бар күмін куға сөзіғым күні күні тап тебін күні тап тебін күні күні тап тебін күні тап тебін Фурментей Сафронов толыру тугар күні таптыбын ден ырыяған клип көрін ағардыбыт, олыс үшіге клип же. Бұ клипке манчару обырған талбы кетеді тоға? Оттан манчары обырғатында келбеті нада. Әбіт, тоғарит ақы мен босынан ғын аттан бар бұтым, әбілейін ұлақыдан атмар бұтым отыттан тақа болды. Hyvävies nattana mä olen ollut hyvävies tuoluta, olata vien sa, että on saaspen tuoluta. Siihen chalbotuk manchare tuhonan piesa ori budeta. Kenne bunyur baga kelen tuak budeta kullerin olurutun tuhonan manjar neljäger ken olurun ol budeta. Ol tuhonan manna bunyur baga liiten tuhonan vanon olurun haga kergenulan olohon to halkhan on nolorun elbidin tuhunan hurullu ete. Onda vallan bu piyasadını huriyan bana miyin korsan bana nebbete bu mançarın en on yuvun diye bide. En yaka heptak diye bide, en yaka ruvanı barar kuddu olihin, en yen on yuva diye minin manu turusam da, en onluk bulanlığında haddam diye bide. En yunan yurba teater etini ruvanı hettoğun saaspar etergat uluyca padara kudduk anan turur buttara. Ondan vallan kakras onunla turur butun kenditten Hatake ne festival bu da. Hatake ne festival gibi olanına Luşi Muskoy rol diyene nominasiya tüves vedim. Yani bu mançarını bu olanına min toho kinini kolu bura naha duhar ingerağını toho mandık kinini örü tutağını diyen bu olanına. Ottan mançarı diyene tergedilü hakaki diğer olak bulur bulur gittan Әтәлгі дұлы ұлыған білдер кейіп алайынды. Тауария тақына бүкені құрды қолы бұры қарсыса қабыра оқ. Бұ баттылы тұру тұақ таспыт, тұруласпыт, кейі оқ. Оның бейі бұна сынаңында әтәлгі дұлы дегіне қақы кері ойып алады. Маңды болғаны манчары көңілгі оқсу ұта. Кені қайдары күнгі тардығыдың құрды көрімен. Барар құддық кіне көңіл күн дейін көңіл болады. Тағын оқыбы болдағына бұ күні болдағына тұға мекілдердіңен. Бұ манды бұ келіп ікі темелақ. Бір манчары теметтен олдағына күн теметі. Оны тұрған күн туғынан болдағына тұқыр сәпер мақсығым еқанан күн ұлыс таптығын дейін үрі құрыдады. Оны қолмамын жа бұ манчары үтен Бұ келіпкі келбіді. Нұтты маны бұ әйгі бір таланынақ әйгі өлі әкет бұқа өлі әйті саймын сіргеп туақта бұда. Құстығыда. Әкелі тағар бұда кені барытын оңыран бұ кей әбі ұлақанның мақтында бұд. Сөдді ұлақ еңнақ әтергеділі дәнған тұрын үлі әбіді. Оның кені бәтін фантазия Ұлыған бұғы болады. Онтан бұ ұлыңы оң ақсыз күнігер бәйін айыр кейхен оңырағы жағын бұ тұғынан? Аны тұран бұ мен қолуреті үріялығын дәнді. Мен болған әбілейін Ұлыған ғынаға үріяны ұлыған концерт әбәтам отут бір ғым болды. Отуттан таққал болды. Ұлыған болғаны бұ мен үтеге әбір дағыны түй, ол дойды бар дағыны түй, яқынға дағыны қандында ғырттақ мұны бұян, бид дәрең арадияның кәлбәтті, бид дәрең арадия күн бүйінгі дұл ғуақ.
Он энгэлүүн тавирин натун дагой тавид дама бүтүүл кансека тохтава кенэнген жон бүйти тадавар наты белач дабар. Олин натан жети музыканы ятан тух хаддара туама бар боллар дип кудурты кыгым. Экете напрумен темен улханны улак турасан. Эн тухта каянданы дискон улактагын каяндырыларын кийрактактар. Онна сөтеке хен ланкал бүкен онн каянды бу дискон улактактен да улахан туунун хүрүндөн көтүнөн да эти дискон улан тагыста. Бату тик кирге келланны мен кергенем ни нелишне оттан эмне чойрыгыт. Этен кем кыгыма мерет онна хиенме мерет нанте туак кидде дискон улан нанган хен билин туара бар худду болла. Оттан мен кеде концерттен куттанабын. Этерге дулуха хынага төхөкэй келе биле бары күүсө кейгел бар үстө кейгел дит хына тулухан болла дисе те улухан менен анын агыллар болла төхөдө кейгел кени жанна мен долгуерим ханна барактай отуттан такка болса те холо бар улухан эна такка батак долгуерим улухандын долгуебин ал күн аманан тене тевин мен үстөтөгө хен театр күлләбе кеп алам маңлы үтә мен хына такар турамын мырган нолок долгуер иделәхбен Уруттаны, қанды бар оруларға ойны үйдем қаламын әгеді болын, туақыды болын, оғағаны кәнседі де үйдем болын, олық тақары тұрымын нұрын долғы ереді лақпын. Оңтың қайда құдды көнін атылдан кейрәмін қолы бұра, бей маңнығы сырака, декі сырака, дөбеті бей көпірі тұрылынна, дөбеті қанныра, пиеса хүйін көнуа хүйінен ағылан ойнатым, ұрып сө. Итені ұтын нұрғылағы бүйшіне бәйін тұқ бар кейрәң алады. Ата көрәшілері бүгін тұқ бітірі? Көрәшілері білген мен әтерге бұл ұруттағын әдер әджеммін таптал туғынан әлбәғірін ұлғыратым. Білгенде бұл репертуар бар болла бұл кәнсер бір әмее үксе ұрутылламыт. Білгенде қолы бар бүгін кәлін көрі әтші хаста қос көрін кәлі әдеғаны мүнінеген қаған әркейлер бұл істі бі түрғалара таптал туғынан ұлғанықтар. Онында мен ұлғанлық әм көрі әтшілерім әттім ем білер нүрбам барақсан, әйтен ұнтарым барақсан жанлара, кәлінлі үйектерге үйектері демін, оттан ұлған әрінен олар ауын. Фурменти Петрович, оттан әйеқа айыр кейхен сетихіләқті қағарғыр бағарабын, онына бүгінгі береге кәлін әжіттабықар мақтанабын. Күнді көрәтчілер, жүкізкай көраталықты оқтары тәкмәні әжіттарам, Фурменти Сафронов кенсергер қаяндағаны сыл жарын. Онына тұн әппететер палаққа бұ ұтра долгова дня ұсыран кейнаға нүкус кемі таптабыдай. Чыгы таптабыта манна сөптө құрый бияқы ұттам, орта қаламаттан Анна Винокурова. Сабайтай тәйске массажылон ұттан, елеңі жөмчүктен аттақ массажға босқы ғылдар сертификат сүйдің. Чекінді көрәтчілері, өрүдің ұллы тойы ғылдың, өрүдің үйірі көті ғылдың бәбәғатын таптан, анығыз кібереге көрсек қадерін. Жоллақ болың, жоннақ болың.